Слава Богу, братья и сестры, доброго ранку. З вами чтець Анатолій Почаєв. І ми будемо сьогодні читати утренні молитви. Сьогодні в нас четвер шостої седмиці поста. У нас в Почаєві зима, завірюха. Сніг йде повним ходом. Вечором місяць світив, а зараз все в снігу. Да, будемо дякувати Богові за ніч і просити благословення на предстоящий день. Спаси, Господи, всіх, хто долучається. Напишіть, чи мене чути, і будемо молитися. Спаси, Господи, за ваші лайки, вподобайки, за підтримку, за підписку. Чути. Добре, на Тіктоці мене чути, на Ютубі. Та ми ж тут сусіди з вами. Так, на Львівщині також завірюха. І в нас завірюха в Почаєві. Це то да. Добре, тоді, значить, молимося. Господи, благослови. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешнаго. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскою песнь вопием Ти, Сильне: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи. Ум мой просвети, сердце и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем в полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежащаго воздвигл мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленныя, отверзи моя уста поучатися словесем Твоим, разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, Яко да оправдишися во словесех Твоих, победиши внегда судити Ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, во гресех роди мя мати моя. Се бо истинно возлюбил еси безвестная и тайная премудрости Твоя, явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему дася радость и веселие, возрадуются кости смиренная. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом владычным утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшаго и погребеннаго, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и славима, глаголавшаго пророки. Во едину святую соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго. Яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста мои недостойная и восхвалю имя Твое святое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, припадая, вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но ущедри мя, размнися волею, лежащаго мя в лености ускори востави, и спаси мя при стоянии и молитве, и по сне нощнем воссей ми день безгрешен. Христе Боже, спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав, прибегаю, и на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим и молюся Тебе: помози мне на всякое время во всякой вещи, и избави мя от всякия мирския злыя вещи и диавольскаго поспешения, и спаси мя, и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякому благу Промысленник и Податель, о Тебе же вся упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Иже многою Твоею благостию и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти, от всякаго зла противна. Ты Сам, Владыко всяческих Творче, сподоби ми истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже силы всякия плоти, в вышних живый, и на смиренныя презираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенное человеков яви предведай, безначальный присносущный Свете, у Негоже несть пременения или приложения осенения, Сам Безсмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающе от скверны к Тебе стен творим, и остави на прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящаго жития нощь прейти, ожидающе пришествия светлаго и явленнаго дне Единороднаго Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, в Оньже со славою Судия всех приидет, комуждо отдати по делом его. Да не падше и обленившеся, но бодрствующе и воздвижени в делание обрящемся готови, в радости божественный чертог славы Его совнидем, идеже празднующих глас непрестанный, неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже, Господи, милости творящаго присно с нами, великая же неисследованная, славная же и ужасная, ихже несть числа, подавшаго нам сон во упокоение, немощи нашея и ослабление трудом многотрудныя плоти, благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси, обычно в нечаянии лежащия ны воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость: просвети наша мысли от часа и ум наш от тяжкого сна лености восстави, отверзи наша уста, исполнея Твоего хваления, яко да возможем непоколеблемо пети же и исповедаться Тебе во всех и от всех, славимому Богу, безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя о мой благодати, ступати право мя настави путем Христовых заповедей, ведети к песни укрепи, уныния сон отгоняющи, связана пленницами грехопадения, мольбами Твоими разреши, Богоневесто, в нощи мя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющи мя, Жизнодателя Бога родшая, умерщвленная мя средствами оживи, яже свет дни вечерний родшая, душу мою ослепшую просвети, о дивная Владычня палато, дом Духа Божественна мене сотвори, Врача родшая, врачуй души моей многолетныя страсти, волнующуюся житейскую бурю ко стези мя покаяния направи, избави мя огня вечнейшего и червя же злого и тартара, да мя не явиши бесом радование, иже многим грехом повинника, нова сотвори мя, обетшавшаго нечувственному пренепорочное согрешение, страна муки всякия покажи мя и всех, Владыко, умоли, небесное ми улучити веселие со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребного раба Твоего, струю давай ми слезам, Пречистая, души моея скверну очищающи, стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангел, мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносная сияние небесное духовною благодатью ми направи, руце воздею и устне к похвалению оскверненны скверною вси непорочная, душетленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостивый и всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве ширилый воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя, аще бо от дел спасеши мя, несть ми благодати дар на долг паче, и мною в щедротах неизреченных милости, верою бо мя рекл еси: о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже в Тя спасает отчаянныя, сея верою спаси мя, яко Бог мой еси Ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не взыщеши дел отнять оправдающих мя, но та вера моя да влеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, при двори скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея, сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда Ты самый грех, и паки поработати Тебе без лености тощно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною насильством смертнаго сего телесе, укрепи бедствующую ходуемую руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранителю, покровителю окаянныя моея души и тела, вся мне прости, еликы ми Тя оскорбих во все дни живота моего, и аще что согреших в прешедшую нощь сию, Покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневаю Бога. И молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойно покажет ми раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами отжени от мене, смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение, вся скверная и лукавая и хульная помышления от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, вси святии угодники Божии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощникам и молитвенникам о душах наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марио, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. Поминаємо о здравии и спасении своих рідних и близьких, называем имена.